la vie intérieure. Aux deux extrémités du jour, lorsque la nuit étend ou retire ses voiles, quand le rayon douteux qui revient ou s'enfuit laisse au ciel briller les étoiles, alors, comme dans l'ombre un vaillant ouvrier s'assied au labeur faisant trêve, entre l'heure d'agir et l'heure d'oublier, la terre se recueille et rêve. Aux bornes du sommeil, quand enfin l'homme éteint sa lampe ou déjà la rallume, dans notre esprit alors notre avenir se peint et notre passé se résume. Revoyant ses désirs, ses peines ou ses torts, l'âme regrette, espère ou pleure, et, sur soi replié et comptant ses trésors, vide sa vie intérieure.